Кунне пӗр хутчен кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Аса илтеретпӗр, ку йӗркене ҫӗршыв шайӗнчех ҫирӗплетнӗ. Чӑваш Республикинчи шкулсенче ҫак ӗҫе мӗнле йӗркеленине республикӑри Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемпе пӗрле тӳре-шара пӗлӳ ҫурчӗсене ҫитсе тӗрӗслерӗ. Шупашкар районӗнчи 25 шкултан 23-шӗнче апат хатӗрлемелли блок пур. Ыттисем патне апата кӳрсе килеҫҫӗ. Тутаркасси шкулӗ «Атлашевская» агрофирмӑпа кун пирки килӗшӳ тунӑ. Апат-ҫимӗҫе вӗсем Муркаш районӗнчи хуҫалӑхсенчен туянаҫҫӗ. Республикӑра туса илнӗ апат-ҫимӗҫ пахалӑхӗпе те, хакӗпе те тивӗҫтерет теҫҫӗ. Республикӑри шкулсен 40 проценчӗ Тутаркасси шкулӗ пекех аутсорсинг мелӗпе ӗҫлет. Столовӑй ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӗсен яваплӑхӗ чакнине пӗлтермест. Пахалӑхне ҫирӗплетекен хутсемсӗр нимӗн те йышӑнмаҫҫӗ. Тӗп хулари 61-мӗш шкулта вара апата хӑйсемех пӗҫереҫҫӗ. Хальхинче тӗрӗслев вӑхӑтӗнче ҫитменлӗхсем тупса палӑртмарӗҫ пулин те яланах кун пек мар. Кӑҫал вӗренӳ ҫулӗ пуҫланнӑранпа апат хатӗрлемелли блокра йӗркене пӑснӑшӑн 240 протокол, апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерекенсем тӗлӗшпе 50 протокол ҫырнӑ, пӗлтерет Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫин ҫумӗ Вера Головач. Ку кӑна та мар. Шкул столовӑйӗнче ӗҫлекенсен йышӗнче инфекци чирӗсемпе аптӑракансем те пулнӑ. Вӗсене вӑхӑтра палӑртса сипленӗ. Шкул директорӗсем те, пуҫлӑхӗсем те, столовӑйӗнче ӗҫлекенсем те питӗ нумай ӗҫлеҫҫӗ ачасене лайӑх апат ҫитерес пирки. Ытти регионсемпе танлаштарсан пирӗн чӑнах та Чӑваш Республикинче пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классенче ачасене кӑнтӑрлахи апат ҫитереҫҫӗ. Ирхи апат мар, кӑнтӑрлахи апат. Ку чӑнах та лайӑх япала. Мӗншӗн тесен тӗрлӗ регионсенче ирхинехи апата ҫитереҫҫӗ. Республикипе илсен вӗренекенсенчен 97 проценчӗ вӗри апат ҫиет. Кӗҫӗн классенчи ачасем вара кашниех. Иртнӗ ҫулта кӑна кӗҫӗн классенче вӗренекенсене вӗри апатпа тивӗҫтерме 246 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Игорь Зверев.